Tere kõigile! Minu nimi on Maria ning kui te seda kuulate päeval, kui see välja tuleb, siis ilusat kolmapäeva! Tere, minu nimi on Sydney ja mina soovin teile ka ilusat kolmapäeva ja kui te ei kuula seda kolmapäeval, siis ilusat mis iganes päeva ja kellaaega, millal te seda kuulate? Varem me laadisime alati pühapäeviti neid ja siis ma alati soovisin ilusat uut nädalat, aga kolmapäev, nagu teada, on nädala selgroo murdmise päev, nii et tugevad nädala selgroo murdmist teile. Kas eesti keeles öeldakse ka kolmapäeva kohta väike laupäev või? Mina pole kuulnud. Soomes on nagu suur asi, et kolmapäev on väike laupäev ja siis kõik on mingi kolmapäev, no ei midagi alas. Ma lihtsalt postitan alati oma kassist pilte, kus ta ennast sirutab nii, et ta on nagu selgroog on tal niimoodi vilto ja siis ma alati kirjutan see nüüd, et murrame nädala selgroogu. Väga smart, väga quirky. No ühesõnaga kogu see kolmapäeva jutt oligi minu tänane soojendusjutt, aga mis sinu soojendusjutuke on täna, Sydney? Minu soojendusjutt on see, et ma täna lähen ja ostan endale Bubba Teed. Ja ma olen ühe korra seda maitsnud ja see oli väga halb. Mulle ka ei meeldinud. Ma jäin seda ühe korra USA's olles. Seal oli suga hästi nagu seal tehti üli head mis see suur watermelon? Arbuus. Arbuusi limonaad ja no nii nämmalis. Ma seda paar korda tellisin. Seal oli Bubba Teed, aga ma käisin nagu friend dateil. Ja siis ta viis mind sinna, oli mingi, try the Bubba Tea. Ma mingi, ei taha, see tundub nästi, aga ta mingi, ei proovi. Siis ma mingi, okei, proovin. Väga nästi oli. Aga ma kuulsin, et Tallinnas pidavad olema hea, seega ma täna annan sellele uue võimaluse. Kui keegi ei tea, mis on Bubba Tea, siis see on põhimõtteliselt, ta ei ole alati tee, ta võib ka olla ka nagu kohv, on ja. Ma ei tea. No mina jäin küll jäälatet, aga point on selles, et jaa, ja seal olid need boba, nad on sellised nagu kuulikesed, aga nagu nätsked, natuke jaa. Nagu kummikarud, aga nagu imelikud, ja siis ma jõin ja nagu see tekstuur käis mulle nii vastu, nii I won't be repurchasing. No reaalselt, need olid sellised, nagu vaata need orbisid, neid nagu sööks, aga ma kuulsin, et ma üks sõber tellis kaerapiimaga ja nagu ka Tallinnast ma mingi, okei, no ma siis proovin, siis mu sõbena. Ma mõtlen ka, et äkki ma peal see testi jooki sealt proovima, et võibolla see lattega ei olnud nagu päris see. See kõlab väga kohutav. Jaa. Miks sa rikuksid kohvi juba ära? Eks ole? Mingite nätskete palikestega. Nii et mõnes tulevase episoodis saad meile teada anda, kuidas boobad siia oli. Teist review. Vot, kuulega... Ei midagi. Ma unusime lehvitada inimestele. Omegad, kõik, kes meid videoga vaatavad, me lehvitame teile Sydneyga ja täname ka karjääristuudiot, kes on selle podcasti tehniline partner ja põhimõtteliselt võimaldab teile selle, et te meid näete ja kuulate ja mina ei pea selle monteerimisega tegelema, mis tähendaks, et enamus episoodid jääksid hiljaks. Nii et võite tänada karjääristuudiot ka meie graafiku ja õigeaegsuse eest. Täpselt. Aga lähme siis kohe teemasi sisse. Põhimõtteliselt, tegelikult see Bubba Tea, see on minu mõelest selline ameerikalik asi. Üli hästi läheb kokku. Jaa, see läheb meie tänas teema kokku. Wow, me oleme ikka nii head podcasterid, siis ja nüüd nagu naturaalselt tuli... tulevad transitionid. Wow. Eks ole? Ja me Sydneyga mõtsime, et me võib olla täna alustame ühe sarjaga, aga me pole kindlad, kas see on sari. Sest mõtlesin, et me peame alles vaatama, kui põnevaks maailme ümber läheb, et öelda, kas see on päriselt sari. Ja seda ka, et kui aktuaalselt me saame nendest asjadest üldse rääkida, ja, et kui kiiresti nagu kõik käib. Ja põhimõtteliselt alustame me siis Maria ja Sydney popkultuuri sarjaga. Nüüd ma olin reaalne nerd ja ma googeldasin, mis on definitsioon popkultuurile nagu mingi õssi kaudu. No õssis oli väga napisõnaliselt, nii ma võtsin ette Wikipedia ja kuulake nüüd. Kõige usaldusväärisem allikas. Absoluutselt. No see definitsioon on küll päris usaldusväärne. Lasen tulla. Popkultuur ehk populaarkultuur ehk massikultuur on isiku päratu maitsega tarbijale mugandatud vaimne ja aineline kultuur. Okei, okay, jaa. Ei, põhimõtteliselt kõik, mis on pop. Kõik, mis on relevantne, kõik, mis... No siin alla lähebki mingi kolonajakirjandus, ma ei tea, tele, sotsiaalmeediäki, aga samas ka nagu asjad, mis lihtsalt toimuvad. Jah. Oota, mul tegelikult tekis üks küsimus. Sa ütlesid kolonajakirjandus. Kui palju sa jälgid ise kollast ajakirjandust? No vaata, kuna minul on see plaan minna võib-olla septembris siis siin ajakirjandusse, siis ma võtsin endale suveks eesmärgiks iga päev nagu mõnda uudiste väljaannet sirvida ja kui sa vaatad neid nagu kõige üldisemaid, ma ei tea, Postimees või Delfi on, ja, siis neil on see nagu oma kolasajakirjutuse portaal ja siis neid uudiseid viskab sinna vahel ikka, aga mina seda ise kunagi ei loe ja ka kõik artiklid, mis minust juhuslikult tehtud on, on mulle sõprade saadetud, sest ma ise ei näeks neid mitte kunagi, sest ma lihtsalt meelega ei vaata. Okei, mul saadab emme neid mulle. Aga sa muidu ise loed või?
no mul lööb neid hästi palju igal pool ette ja Twitteris näiteks räägitakse hästi palju, siis ma läbi selle ikkagi nagu jälgin ja tean suht palju ka. Ja eks ma vahel ikka käin ja panen oma nime ka sisse sinna. Eks ole vahel niimoodi harva. Ja. Nii et põhimõtteliselt me mõtlesimegi, et see võiks olla selline väike sari, kus me saame rääkida mingitest nagu populaarsetest asjadest, niisama suva asjadest, selleks, et ei oleks kõik osad. No eelmine episood oli väga deep, on ju selline enesavastus, tarkused erad, aga vahel sa tahad lihtsalt teed. Jah, täpselt. Kas arvad, et on keegi mu kuulatest, kes ei tea, mis on tea? Midagi väga põnevat. Tea on tee. Tea on lihtsalt kohvi nagu... Kohvi on kohvi. Kui keegi ei ole kursis, siis selle kontekstist te saate aru. Ma kujutan, et mu ema või keegi kuuleb, siis ta on mingi tea. No tea on nagu... Kuidas sa üldse ütled seda? No see on lihtsalt midagi, mis on väga põnev, aga nagu wow, siuke Ma hakkasin teist inglisekeelset sõnadist võtma, et seda põhjendada. Kasutage konteksti vihjeid, et te saate aru. Ma olen kindel, et ei jäheta. Nii et me lihtsalt võtsimegi täiesti random teemad. Mõned on seotud, mõned ei ole üldse seotud. Ja ma lihtsalt alustame ja vaatame, kuidas see tõneb. Jep. Nõustun. Mina saan alustada? Jaa. Absoluutselt. Tavai. Minu esimeseks teemaks. Ma olen nii elevil. Ma... Okei. Okay. Noh. Võib-olla teatakse, võib-olla. Mulle väga meeldib Eurovisioon. No ja. Väga. Ja ma jälgin alati seda väga pingsalt. Ja aga see aasta, no kuna eelmine aasta Eurokat ei olnud, oli paus. Ja siis see aasta kuidagi rohkemad inimesed veits nagu huvitusid ka. Ja selle aasta võitis Itaalia noorte bänd Måneskin. Måneskin on taanikeelne sõna. See tähendab, kuuvalgust. Jaa, ma nägin, kui need intervjuus ütlesid seda. Ja ma olen käsit... Kõik need indekad ära vaadanud, ma olen nii obsest. Ja siis, noh, mul on selle bändiga veel süüka ka, et kuna ma jälgin Eurovisiooni juba varasemalt, siis mina tean neist juba mõnda aega. Ja siis mina olen juba mõnda aega obsessinud, kui neil Oota, kuidas sa neist mõnda aega juba tead? Kas nad on varasemalt nagu kandi? Kui nad võitsid oma selle riigi Itaalia selle eurolaulu valimise, ma vaatsin seda finaali. Ma olin Martti Liina juures. Ma isegi mäleta, miks ma seal olin. Eesti laulu... Finaal oli ja siis ma olin Tallinnas, mul oli õhtulehega üks asi ja siis ma läksin Martti Liinar tööseks, sest et torm oli ja mu emme ei lubanud mul koju tagasi sõita. Ja siis Henri oli ka seal ja siis meie magasime Henriga niimoodi nagu elutoas ja mina olin seal oma madratsi peal ja siis ma nagu vaatan oma väiksel telefonekraan ja seda Itaalia finaali on ja mitte midagi ei saa aru, mis nad räägivad. Ma ei olnud kuulnud neid laulu, ma lihtsalt vaatan seda finaali, mis apparently kestis 6 tundi. Oh my god! Kui Eesti laulu finaalaks 6 tundi. Jälle attention span nii pikka. No reaalselt. Aga samas nad nemad olid seal, ma oleks mind osast peale vaadata, kui ma oleks teadnud. Aga siis oli, no mingi räuskavad seal karjuvad ja ma vaikselt seal mingi tekki all Martti Liina elutoas vaatan seda. Ja siis sealt ma vastasin nad ja obsessed ever since. Ja ma tunnen ennast, nagu kui ma tegin Eurovisiooni kohta video, kus ma nagu kuulesin kõik lood läbi, siis ma Itaalia lugu Måneskini lasin nagu palju pikemalt kui kõiki teisi. Ja siis mul tuli nagu kirju, et wow, siit nii ma avustasin tänu sinule Måneskini. Ja siis ma olen nagu tunnen ennast nagu nende mingi publicist ka veel on ja ikka nagu DM-idele ei vasta, mis värk sellega on. Igal juhul mu YouTube järg kadus ära. No ma võin sulle siia kõrvale anda oma perspektiivi, sest Anna. Mina ei ole kunagi Eurovisiooni nagu väga regulaarne jälgija olnud. Kui ma olin väike, mu vanava vanaisa seda lõpuni mul vaadata väga ei lasknud. Nad olid, nagu ma ise väga ei tahnud ka, sest ma olin nii vara magama mine ja et ma alati vaatsin natuke neid laule. Meil ükski laul kunagi ei meeldinud ja me läksime magama, sest nagu Eurovisiooni laulud, neil on selline oma stiil, seal on nii palju mingid ballaade asju. Ma ei jaksa neid vaadata. Siis ma läksin alati magama. Ja siis nagu viimastel aastatel ma vaatasin, kui Elina Nechajova käis, ma nagu niimoodi natuke olen vaadanud. Eesti laul olen ikka vaadanud, et see on nagu selline kodumaisem. Ja noh, kuidas ma seda nüüd ütlen, et mu elus on ka üks inimene, kes on väga selline... Ma ei tea, kas paadunud on õige sõna või nagu väga tugevalt jälgib Eurovisiooni, vaatab, alati on kursis nagu mitte... Fanaatik, mitte ma kutsun ennast fanaatikus. Jaa, mitte päris sellel levelil, kus sina, aga... Siis ta ei ole fanaatik. Nagu ta ei vaata, või ma ei tea, kas ta on vaadanud nagu teiste riikide neid, nagu nii-öelda Eesti laula, aga teiste riikide omi. Aga igal juhul ta Eurovisiooni jälgib ja nagu ma räägin, ma muidu ei vaataks, aga kui keegi mu lähedastest on mingi, ka tava ei vaatame, siis ma olen nõus vaatama. Ja
patsin need lood ära. Itaalia ajal, kui nad nagu esinesid, ma tegin köögis mingit snäkki omale. Ehk ma kuulsin neid, aga nagu, ma nagu vaatasingi. Ma lihtsalt vaatasin üle, oli mingi, okei, et mulle jääb meelde enam vähem, millised nad olid. Ja siis ma jäin magama enne, kui võitja välja selgitati ja ma sain hommikul teada, et Itaalia võitis. Ja ma ütlen ausalt, ma ei arvan sellest mitte midagi. Ma olin mingi, okei, ja mul tuli lihtsalt meelde, et nad olid mingi selline pop-rock band, mingi rauskasid seal lava peal. Nii. Ja siis läheb nagu mingi 24 tundi mööda. Ja siis ma nagu üle pika lähen TikToki ja siis mul nagu võtab paar TikToki, kus neist räägitakse enne, kui ma saan aru, et aa, nad on need, kes Eurovisiooni võitsid. Ja järsku on terve mu TikTok for you page ainult neid täis. Ja, oli küll ja eriti tam jaanud seda pealaule. Ja see ei ole isegi mingi hihi fun, vaid need on nagu mis värk on selle sexual energyga, mis neil on. Miks, et nagu seda oli nii palju, et ma tundsin, et mu isikliku space lihtsalt tungitakse, sest need naljad, need olid nii nagu, mul lihtsalt ajus suu lahti. Eriti kui sa vaatad, kui nagu noored lapsed need naljud tegid. Need on segi minu vanus, seda olid nagu minust oluliselt nooremad inimesed veel. Yeah. Siis ma vaatan, et ma olen mingi vaumiline fenomen ja mul tuli kus juures kohe meelde, kui keegi on vaadan Netflixis selline dokumentaalsari nagu The Night Stalker, kus, oh my god, mis ta nimi on, selle stalkeri nimi nagu Sari Mõrvar. Ma aitaks, kui ma teaks. Oot. Sari Mõrvar, appi, kas sa hakkad praegu Moonski Sari Mõrvariga ei hakka, okay. Asi lihtsalt. No, jah, tähendab, see ei ole minu eesmärk neid võrrelda, aga nagu mul tuli kohe meelde, kuidas Richard Ramirez oli okay. Ta nimi ja tema oli ka nagu selles mõttes natuke sarnase stiiliga minu jaoks, muidugi see on kindlasti kõva üldistus, aga mul tuli meelde, kuidas seal oli nagu mega palju inimesi, kes kõik fännasid teda ja tema ümber oli siuke meeletu nagu sex appeal, kõik oli mingi oh my god, mingi ilus sajad, bla bla ja mul tuli kohe see meelde. Mul oli realization just. No. Sex appeal on nagu sex appeal, sealt see sõna tulebki. Oh my god, wow, mind blown. Ja siis ma nagu, mul tuli kohe see kuidagi meelde, ma olin nagu, oh my god, et kas nendest saabki mingi uus fenomen ja siis ma haksin natuke rohkem uurima, sest nad olid kogu aeg mu TikToki for you page'il. Ja nagu ma küsin teistelt ka, kes rohkem jälgisid ja siis ma olin mingi, oh my god, wow. Ja siis ma haksin nii TikToki nagu vaatama. Ja nagu ütleme ausalt, ma nagu, kui ma mõtlen enda nagu, noh, ma ei pea ennast aga sensurima, enda meeste maitsjat on. Ma olen nagu ekstreemselt nagu tavaline. Mm-hmm. Ma olen siuke väga straight, väga basic, nagu minus kõikides inimestes on natuke sellist mingi aga nagu üle üldiselt ma ei ole keegi, kellel tekiks seda nagu movie staari tõmmet väga paljud inimestega välja arvatud, kui nad ongi mingi üli straight, basic looking mehed kuskilt filmidast. Tom Holland type. Konkreetselt. Yeah. No, kui ma käisin sinu juures neid Spider-Mana vaatamas, siis reaalselt mingi järgmised kuu aega ma obsessin Tom Holland üle. Aga nagu selle palet üles ei ole nagu midagi nagu nii tiipi. Ja no ega see Moonskin esi ka, nagu, ma arvan, et see ei jää nagu väga pikaks mulle. Aga miks ma nii invested olen? Nagu, miks isegi mina, kes nagu... No, sa mõtlesid, et... Nagu ma ei oleks ise arvanud, et mina nagu ka sellesse auku kukun ja nüüd ma olen seal. No põhjus, miks nad mind nii väga tõmbavad on see, et nad on minuga sama vana, teits nooremad. Nagu see fakt... See on haige. See on nii haige. Neist tervest sellest bändist ainult üks liige on minust vanem. Üks pealaulja, kes on 22. Damiano. Kõik teised on nooremad. See on... Nii rets mõelda ja siis ma oma videos ka rääkisin, et nemad lähevad võidavad Eurovisiooni ja mina sama vana reageerin sellele, kuidas nad võidavad Eurovisiooni. Mitte, et mina ei oleks elus kuskile jõudnud, aga no seda ei anna võrreldagi. Ja nüüd nad ongi, reaalselt lihtsalt võtavad terve maailma üle ja see on nii lahe, sest nagu võibolla mõndad inimesetega mul oleks juba nagu kadeduse tunne veids. Mm-hmm. No see oli siis ka võibolla varem, kui ma nagu insecure lihtsalt olin, aga nendega ma vaatan ja mul on nagu uhke tunne, et nad jõuavad nii kaugele. Nad mingi panevad storisse, kuidas nad müüvad kontserte välja. Ma replyin nende storile, nagu nad vastaks on. Olen mingi, oh my god, nii tubli, nii toredad. Kirjutsin Damian on mingi pika supportive kirja, et ma mingit ära kunagi kahtle ennast. Lootes, et äkki ta näeb, noh, oma kolme mida iganes miljoni followeriga ta ei näe seda, aga vähemalt mõte on seal. Ma võin loota. Selles mõttes, et ma tean, et ma olen obsessed, kui Sydney jagab nende mingid selfid, aga ma olen juba näinud seda. Nagu, sest sa oled alati see, kes üli palju nagu jagabki lihtsalt supportivalt ja nagu preachivalt mingid storiesid ja mingid pilte, eriti ilusate inimeste pilte ja the fact, et ma nagu jälgin neid ja et ma olen seda näinud enne kui sa repostid, siis ma olen mingi
Mul on nii uhke tunne sulle. Mul on nii hea meel kuulda. Eks ole, nagu see ei ole kuidagi üldse nagu asi, mida ma oleks osanud niimoodi öelda, et jah, nad tunduvad sügekirjast muutub, sest oleks. Aga see on mõmmest nii lahe ja just see vanuse aspekt, mis sa mainisid. Minu, nagu, mina olen näist kõigist noorem, aga ma ei mäleta, kes see endast oli Ethan ta nimi või? Jah, üks on Ethan. On, no. Mm-hmm. Ja tema on 2000... just, aga. Ja tema on 2001 sündinud. Ja mina olen 2002, ehk nii nagu tale ma olen kõige lähemal ja ma mõtlen, et nende kõige noorem liige on minust vaevu aasta vanem ainult. Jah. Ja siis ma... Ja läks ja võitis Eurovisiooni. Alustasid sellest, et mängisid Rooma tänavatel mingeid X-pille. See Ethan mängis, katsa mingi kasti peal oma trumme. Mm-hmm. Ja nüüd ootis tulid ja võitsid aru, kas on nii haige, kas on nii lahe. Ja mul on nagu eraldi tekinud uus tahe lihtsalt Itaaliasse minna. Nagu nende pärast Itaalia tõmbab. Ma ülikoole olen nagu uurinudki niimoodi, et ainult Holland. Moonskin võidab järsku läheb Sydney Itaalias ülikoole. No reaalselt, sest et ma olen olnud nagu kindel, et kui ma lähen ülikoolis Hollandisse on ja Moonskin tuli ja ma hakkasin Itaalia ülikoole vaatama. Oh my ja god! See ma nagu googeldan ja siis ma nagu poole googeldamise pealt saan aru, et oot, mis siin toimub? Miks ma googeldan Itaalia ülikoole? Ma õppisin Sitte ja Booni laulu nagu lüürikad endale nii, nagu nii selgeks kui võimalik, et ma saaksin seda kaasa laulda. Wow. Sest et ma tahan, nii halb, kõik intervjuud ma olen ära vaatanud, kui nad Eurokal olid. Kõik meil oli õhtuti rutiin nagu mu sõpradega, kes on kaabsest, et me läksime koos kõnne ja siis mina panin striimima käima need intergad ja me lihtsalt vaatasime ja lihtsalt vaatasime kõik intervjud ära. Wow. Ja. Ma mõtlen, et huvitav, kui kaua nad väga big thing on. Jaa. Sest nagu see... Eurovisiooniga on alati see, et või nagu igasuguste nii-öelda võistlustega, mm-hmm. et ilmsega, et siis kui võidavad on nagu suure poppasi, nendega ma tunnen, et kuna nad just on nii noored, siis kindlasti meie vanustuse aastat nagu kestavad kauem kui võib-olla tavaliselt Eurovisiooni võitja, noh, mis iganes, aga nagu huvitav, kas nad nüüd sellest ka midagi nii-öelda suuremat enda jaoks tõmbavad või see pigem ongi üks lihtsalt etap, aga üks experience. Nad on juba teinud seda nii palju suuremalt, sest mitte ükski lähiaja Eurovisiooni võitja ei ole. Nagu Aba tuleb mul pähe. Mm-hmm. On viimati, kes nagu võitis Euroka ja jõudis nii kaugele, mingi see Liin Dion on. Ja. Aga sellist asja ei ole ammu olnud. See on nii lae. No nüüd me oleme 20 minutit rääkinud Moonskinist. Oota, ma tahan veel rääkida. Okei, okay. Ma tean, et sul on mingid punktid kirjas, nii et ja, tulista. Mul üks asja on, noh, ma küsin siis nagu kõigepealt sinu käest ja siis ma vastan ise ka, okay. Et kas sul on lemmikud sealt bändist? No, ma ütlen ausalt, see türuk on väga-väga ilus. Ja minu lemmik ja on ka on selles, et ilmselt, kuna ma olen ise naine ja siis kui on mingi naine kuskil grupeeringus ja ta on ainus naine, siis mm-hmm. nagu girls supporting girls vaev on. Eiga, as it should. Ja selles mõttes ma olen suht basic, et ma panen ütlema, et see pealaulja on nagu väga-väga-väga selline... Ta on nagu, mul miski pärast mind tõmbab see, et ta on nagu rockib täega seda, kes ta on. Ja ma olen hästi see inimene, kes just nagu mind tõmbab inimese nagu välimus koos iseloomuga. Ja temaga see iseloom paistab täega välja ja miski pärast see tekitab täega tõmbab. Ta ei ole lihtsalt ilus näolab, vaid ta on nii lahe, hea, tore lahe, inimene. Ja. See, kuidas nad oma vahel ka, neil on nii nagu suva kõigest. Nii panevad tatti oma vahel kõik seal bändi liikmed. Ja. Neil on nii üks kõik ja ma vaatan mingi, ma tahan teie parim sõber olla. Aga minu lemik on jää Victoria ja... ma, see on nagu halb kui obsessed ma taga olen, ta mu telefoni taustapilt. Ma ei ole üllatunud. Ma vahetasin telefoni taustapildi ära teise tema pildi vastu. Mul on kõik pildid telefonis saveitud. mul on siuke album Instas vaatas, kui sa saveitsa saad albumi teha. Yeah. Mul on siuke album nagu objectifying. Ja enne seal oli mingi meeste käepilt või midagi aga, no, siis sinna tuli see teie, nüüd seal on ainult Viki pildid, ainult. Wow. Mis veel temaga? Kui ma need integraid vaatasin, mingi hetk, kui ma juba mingi pooled integraid olin ära vaadanud, mingi hetk ma nagu taipasin, et ma vaatan neid integraid, aga ma vaatan ainult Viktoriat, ainult. Ja siis ma nagu oma silmadega tõmblen, vaatan, kui Radami Jaanot seda peale oli, et nagu proovin vaadata järgs, kui ma vastan ennast jälle Viki jälitamas on ja proovin okay. teisi vaadata, mitte, see on halb kui obsessed ma taga olen. Nii halb. Sa pead jälgima, et sa on healthik see muutu, sest ma olen olnud seal. See juba on, jah. Jah, jah. No, siis edu sulle. Ei, aga läheb üle, sest mul sellised celebrity obsessionid lähevad tavast üli kiiresti üle. Ma sellega on täiega sama, seda mul on näitlejatega sama, et vahelda lihtsalt tuleb ja ma mäletan, oh my god, see on nii piilik tunne. Ma ei tea, kas ma olen valmis, nad ei ole näitlejad, aga ma ei tea, kas ma olen valmis tunnistama. Oled? Ei, ma vist ei ole. Tii?
Mul on üks klassiõde, kes nagu, kui ta peaks juhtuma seda kuulama, siis ta teab täpselt, millest ma räägin. Aga mul oli freaking... Kas need nimed hakkavad M-tähega? Ei. Jumal, ta nakkud. Ei, tähendab, ei hakka. Ma arvestaksin praegu mõtlema, mis need nimed on. Mul oli Dolan Twinsides. Album Instasse samas. Ma mäletan su Dolan Twinsides obsession aega. Mul on nende telefoni kate. Aga seda on nii piilik tunnistada. Aga mida intensiivsem see on, seda nagu lühiajalisem. See on ja nüüd ma nagu... Ilmselgelt, kui minu mõelest on näevad endiselt väga head välja, väga äge, mis nad teevad. Aga mida ma lihtsalt nad teevad üldse? Podcasti? Vist küll, jah. Nad ei annud YouTube enam, mida nad teevad podcasti, jah. Aga nagu lihtsalt piinlik on tagasi mõelda, et nagu ma olin nii freaking obsessed. Ei ole üldse piinlik, aga võibolla see on nagu mina, kes obsessib kõigi üle ja siis mul on nagu kerge öelda, et see ei ole piinlik, et tavainimesed on mingi, siit nii on küll, kast on. Võt, on sul seoses sellega veel mõni mõte või liigume edasi? No oleks, edasi? Aga ma arvan, et me võime edasi ka liikuda. No kui te tahate rohkem, et me sellest räägiksime, siis... Või no ma ei tea, kas me enam sellest podcastis räägime, kui te võite sinile kirjutada. Lihtsalt kirjutage mulle, ma räägin teiega Monskinist nii palju kui vaja. Sa võid alustada seal... Son of Warnedest. Sa võid Instastoris alustada vestlust ja siis lasta inimestel vaata kommenteerida vastuid jagada ja seal edasi rääkida. Mul on pool teile, kas te stannite Monskini või mitte. Minge vastake siit Instagramis. The fact, mis meie järgmine teema on, see kui mitte see sellega kokku läheb on nii naljakas. Ja Mart on aeg edasi liikud. Ma inimesed, keda ei koti, nad on juba ammu välja klikkinud lihtsalt. Nii et neile, kes te siin veel olete, liigume edasi. Ja no jällegi tästi teine teema, ma ei oska seda sujuvaks teha. Aga me räägime ühest uuest nahahooldusbrändist, millega tuli välja üks väga kuulus nahahooldus YouTuber. Mm-hmm. Brändi nimi on siis Selfless by Hiram. Kui see välja tuleb, vist on, nagu praegu on täpselt, me tuleme sellega 3 nädala pärast laivi, selle episoodiga, ja tema, ma eile vaatsin, 22 päeva pärast peaks tema brand nagu launchima. Okay. Ehk siis suht jääb sama asja peale. Nüüd, kui keegi ei tea, kes on Hiram, ütlesin ma ta nime juba, yeah. Aga see brand on jah, nagu tema poolt tehtud, siis tausta infoks, ta on üks Ameerika YouTuber, ta teeb nagu üli lihtsaid, aga informatiivseid videoid naha hooldusest ja ma vastasin ta, kui Emma Chamberlain, kes on ka üks USA YouTuber, tegelikult minu täelik lemmik. Ta siis just öelda, et Maria lemmik. Ja absoluutselt. Tema tegi taga kollab ja nad rääsidki mingi naha oldusest ja see oli kõik nii põnev mu jaoks. Ja esiteks seoses nagu, tähendab, tema nagu selle Hiremi värk on olnud alati mitte ainult jagad infot, aga ta on alati nagu toond välja brändi, kes teevad midagi väga õigesti, aga ka väga palju toond nagu dissind neid brändi, kes nagu ma ei tea, ütlevad, et nad on ülinaturaalist, aga tegelikult neil on mürgised koostisõjaneid toodata sees. Ja esiteks nagu go off, get that coin, üli lahe, et ta nagu nüüd midagi ka sellist teeb, ta nii humble, ta filmib ikka veel oma videoid iPhone'iga, nii et nagu wow, on ju aplaus. Aga teiseks on minu mõelest nii huvitav näha, kuidas nagu inimene, kelle kogu nii-öelda nagu tema värk on olnud see, et ta võtab neid brände ette ja ütleb, mis on hea ja mis on halb ja nagu milline tema enda bränd tuleb, nagu ma tahan osta kõik sealt. Lihtsalt sellepärast, et ma olen uskunud, et nagu see mees teab, kuidas mu nahka korda saada. Kuigi noh, reaalsus ma saan aru, et see on nii unikaalne, nagu see päris nii ei tööta, aga mind lihtsalt nii huvitab, et nagu mis siis, kui nagu tema tooted kellelgi tekitavad mingi reaktsiooni, mis siis saab? No, mina Hiremit isiklikult ei ole jälginud, ma tean, kes ta on väga hästi, ta videod on mu rekomendades on, ma mõnda isik või üksikud tähendab olen vaadanud, aga mitte palju. Ja siis üks päev, kõik pritsivad, et ta kõik on mingi skincare päeva, Hirem, vaata mingi, siis kui ma ka oma skincare asja otsisin ja hakkasin uurima, siis kõik olid ka mingi, et vaata Hiremit, mu sugulane, kes on great skincare inimene, ta on ka mingi Hirem. Aga ma kunagi ei viitsin vaadata. Sest ma nagu ei süvenenud. Ja siis üks hetk tuli minu YouTube recommendedisse, märtsis on see, selline video nagu so... Skincare by Hiram is a hypocrite. Ehk siis Hiram on hypocrite. Ma ei taha seda sõna eesti keeles proovida öelda, sest ma eksin. No see nagu räägib vastu ise endale. Yeah. Ja see video, selle video on, see on 20 minutine video selliselt YouTuberit nagu Blue MJ. Ta on selline pisike, aga ta räägib hästi tarka juttu ja teebki nagu mingitest teatud teemadest. Kas just exposing, aga teatud teemadest videoid. Okay. Ja ma võtan selle video lahti ja tema räägib seal, kuidas
Hiramil on olnud, noh, nüüd tal tuleb oma bränd välja, aga tal on olnud nagu mingeid neid, mingid pakke või siukseid kollääbe nii-öelda, kus ta ka paneb mingi asjad kokku ja siis no, müüb neid on. Ja kuidas nendes toodetes on täpselt neid asju, mille vastu ta räägib. Täpselt neid aineid, mille vastu ta räägib. Wow. Ta preachib neid oma mingeid hitte, mida ta müüb, kus ta raha vahelt saab. Ja siis järgmises videos teeb 16 aastas Charlie Damiliot maha, et Charlie kasutab nagu siukseid aineid oma näo peal. Mis teine Blue MJ point oli see, et ta teeb hästi palju naistest videoid, reageerib nagu naiste nendele rutiinidele, naharutiinidele ja thumbnailid on alati siuksed nagu jälestavad või nagu wow, iu, mida sa oma nahaga teed. Ükskõik, mis naine seal pildi peal on, ükskõik, kui halb või heada see rutiin on. Ja siis, kui on mehed, kelle kohtada videoid teeb, siis tal on siuke neutraalne nägu või nagu naeratab. Ja siis veel see, et ta teeb nagu alakatest videoid, et ongi, ta on täiskasvanud vees panad, on ta mingi 20 väga palju pluss. Ma ei tea. No kõvasti üle 20. How old is Hiram? Ja teeb videoid nagu alaealiste tüdrukute kohta, kus ta nagu... Ta on 25. Ta on 25. Charlie D'Amelio kohta tegi, Charlie oli vist siis 16 veel, nagu tegi videoid, kus ta teeb Charlie D'Ameliot maha. Mingi, miks sa kasutad siukest asja oma naha peal? Mingi, sa ei oska blakul, on ju. Ja siis, noh, ma ei ole neid ise niimoodi vaadanud, aga ma vaatsin seda Blue MJ videoid, ma mingi okei, on ju. Ja siis mul meenus üks video, kus ta rääkis sellest, nagu tegi kollabi kellegagi ja siis rääkis sellest, kuidas silmakreemi tegelikult ei ole vaja kasutada. Ja. Et inimesed vaata raiskavad nii palju raha silmaaluskreemide peale. Et see on lihtsalt niisutav kreem. Ja, nagu... et see on nagu, et silmaalused on nii osa näost, et lihtsalt kasuta näokreemi. Ja siis ma vaatan seda Blue MJ videoid ja teisi videoid ka. Silmaalused on nii palju õrnema nahaga, nii palju teine tekstuur kui üle nahk. Ehk siis tehniliselt silmaaluskreemid ikkagi nagu, noh, kindlasti on see marketing osa seal juures ka, aga et see, mis tema rääkis, selle kohta ei ole ka nagu faktil põhinev. Aga samas, ma ei vaatada isiklikult nii palju, seega ma ei oska väga palju öelda, aga selle ühe video põhjal ma olin küll mingi, oh! No ma tean, et üks tema pointidest on see, et sul ei ole vaja osta esiteks megapalju tooteid ja siis ülikalli hinna eest. Et tema mõte on see, et sa saad nagu odava hinna eest ka enda eest ilusasti hoolitseda, mis iganas. Nüüd, ma ei ole vaadanud vist ühtegi neid videoid, kus ta reaktib, sest mind ei huvitanud. Ma nagu vaatan teda hästi eesmärgistatult, et mul on vaja niisutavad kreemi. Best moisturizers of 2020. Yeah, yeah. Ma vaatan nagu neid videoid. Ehk ma ei ole nagu olnud temasse sellel kujul invested nagu see YouTuber, kes selle video tegi. Ehk nagu ma ei oska ka nagu kommenteerida. Selles mõttes ma usun, et seal kindlasti, nagu ükski inimene pole perfekte, yeah. Kindlasti on olnud asju, mida ta ütleb või reklaamib ja siis tal on olnud pakkumine, vaata, kus on alla midagi läinud yeah, vastu olnud. Yeah. Ma ei oska öelda nagu kui eetiliselt kui eetiline see on, aga samal ajal nagu ta tundub ikkagi, et ta teab, millest ta räägib. No jaa, kindlasti. Ehk ma ikkagi võtan teda alati kuulda. Aga eks seda nii-öelda rahaahnus ja see eetilisus arvatavasti tulenebki sellest, kui ta teeb selle oma nagu skincare, mis sinna tal on, mis suurused tal on. Jaa, ma tean, et, ma lihtsalt seoses selle tema firmaga, ta on pannud nagu mingid videoid üles juba selle kohta ja väidetavalt nagu tema bränd keskendub nagu, et tema eesmärk, nagu ma quotein teda nii, kuidas ma mäletan, et ta ei taha teha skincare brändi, kui see kuidagi ei aita kaasa sotsiaalsetele probleemidele. Ehk okay. Ta nagu on praegu on hullult haibitud seda, et mingi sa toetad, noh, sõnaga, et üli palju mingid erinevaid sotsiaalsete probleemide lahendamisi sa kuidagi läbi selle toetad. Okay. Nüüd mul ei ole fakte, sest mõtles, et ma ei ole 100% kindel ja nad ei ole ka tegelikult sellega välja tulnud veel, ehk mingid promo videod on. Väidetavalt see pool nagu vähemalt tundub, et ta on hästi läbimõeldud, aga ma just mõtlengi, et mõtle, millise nagu spotlightide all ta on, kui ta on nii palju varasemalt kritiseerinud ja siis tal tuleb enda, nüüd sa teed lõpuks seda enda asja ja nagu mis siis saab. Ja hästi suur pinge ja see, et nagu parem oleks, et see on hea. Ja nagu see on lihtsalt üleüldse kõikide nagu valdkondadega, et kui, või no kas või YouTube'is, kui sa oled alati nagu, su sisu on olnud kellegi teise vaatamine või kritiseerimine, siis sa minu mõelest sa oled nii palju suurema pingal, vähemalt minu nagu vaatepunktist, sellepärast, et mina, kui ma alati teen oma asja, ma lihtsalt nagu, ma, none of my business on, ja, kuigi noh,
siin me oleme. siis nagu, siis keegi ei tule sinu juurde umbes, et ajad saama, ei tea, kritiseerid kõiki teisi, aga yeah. oma asja ei tee sama hästi, aga see on nagu alati see risk, kui sa nagu, noh, su sisu on kuidagi teiste inimestega seotud. Ja noh, kogu Hiram YouTube sisu ongi lihtsalt brändide arvustamine. Yeah. Nii et see oli lihtsalt minu mõelest huvitav. Ja mm. nagu mul lihtsalt tänale hommikul oli täielik nahahoolduskriis, ma olen viimasel ajal üli nagu ebakindel on seoses sellega ja siis ma lihtsalt mõtlesingi, et see teema nagu sobis hästi ja siit saab sõnumi võtta, et ma ei tea, mis sõnumi siit saab võtta. ja siit saab sõnumi võtta. ma loodan, ma olen kindel, et Hiram'i stänne ja nahahooldus huvilisi on kindlasti me kuulata seal. Kindlasti ja lihtsalt on. Nagu, kindlasti. Siin on ka kogu see nagu äripool, et nagu huvitav, kui seal minema hakkab nagu yeah. kogu see osa. Ei, huvitav on see kindlasti ja täiega nagu exciting ja kõrvalt vaadata on. Oh my god, aga mul oli Polly idee. Millele te saate minu Instagram stories esimese 24 tunni jooksul vastata. ja nagu ma hakkasin nüüd see mõtlema kogu selle nahahooldus asja peale ja ma mõtlesin, kuidas minu jaoks see on igapäevane mure, probleem, peavalu, õudus, raha raiskamine, kõik asjad kokku. Ja ma mõtlesin nagu, kui paljude inimeste jaoks see on samasugune probleem ja kui paljude jaoks see on nagu lihtsalt üks mingi väga väike osa elus, nad ei tegele sellega, nad isegi mõtle selle peale. Sest mul on mõned sõbrannad, kes isegi nagu, nad mingi panevad vahel päiksekreemine, kui nad ei pea mitte midagi tegema. Ja neil on nagu perfektne nagu. Ja siis ma mõtlen selle peale, kuidas mina panen lihtsalt 100 eurosid mingi, nagu mitte 100, nagu mitte ühe toote peale, aga nagu üldse kogu nahaolduse peale nii palju raha ja kuidas tegelikult nagu suure osa jaoks see kindlasti on selline igapäevane probleem. On kindlasti. Mul endal ma tegin video, kus ma kasutasin mingid kõige odavamad selveri, mingi nivekreemi panin näkku endale. Ja siis, ja siis ma rääkisin seal videos, et mul reaast ei eksisteeri sugast asja nagu nahahooldusrutiin, aga nägu on nats, ootame juume, okay. et nägu on nats kuiv on. Ja siis sinna videole kommenteeris üks no minu vanune ja ütles, et ou, et kirjuta mul instasse, et ma võin aidata siin sellega. Siis ma mingi, tavai! Kirjutasin instasse, küsis mu käest mingi mõku mu nahku, mida iganes. Ja siis soovitaski mulle tooteid ja ma tellisin need endale ja tegin nagu skincare routine, see oli iga hommikuhtune asi on ja. Ja siis nüüd, no juba mingi 2 nädalat tagasi, mul sai mu see näokreem otsa ja ma lihtsalt ei ole viitsin tuuda nagu tellida. Ja nüüd mu skincare on täiesti kadunud jälle. Lihtsalt sellepärast, et mul on üks toode nagu otsas. No ma kadestan sinusugused inimesi, sest minul nagu see toob nii palju lisaprobleeme kaasa, kui ma mingi üks õhtu, et on oma näo pesemata. Mm. Järgmisel päeval ma tulen, just tuli ebakindlalt, kas või siia tulles, ma oleks peagu hiljaks jäänud, sellepärast, et ma tundsin ennast mingi nii ebakindlalt ja ma ei tea miks, aga nagu minu oleks see nii big thing kuidagi igapäevaselt ja noh, mitte et kauem podcastis nahaoldusest rääkida, siis mu YouTube kanalil ma lihtsalt räägin sellest põhimõtteliselt iga video, mis ma teen. No. Aga liigume edasi teemadega äkki, et tahad sa järgmise teema sisse juhatada? Yeah. Mis on selline väga popkultuur minu mõelest? Ja just nagu ma tahtsin öelda, et kui ma mõtlen sõnale popkultuur, siis esimene asi, mis mul pähe tuleb, on TikTok. Mm-hmm. Ja TikTokiga kaasneb nii palju draamasid. Ja mina ei ole TikToki nagu vaadanud väga pikalt. Ma isegi ei tea, miks ma lihtsalt ei ole. Ma nagu, mul on see app olemas, ma lihtsalt ei käi tast niimoodi vahepeal. Vaatan. Ja kõik TikToki draamad jõuvad ikkagi minuni. Isegi kui ma ei jälge, mu Snapchati need kordi see uudiste leht seal on ja mõtlesin jälle kuradi. Pole hullu. Snapchati uudiste leht täis. Mul on jälle Dixi D'Amelio ütles seda, Charlie D'Amelio tegi seda. Ja siis ma olen mingi, no okei, vaatan kõik läbi ja ma olen kõigega kursis, mis toimub ja misegi ei vaata TikToki. Päriselt? Ja siis mul nagu tekiski sellest juba küsimus, et kuna noh, et ongi põhi TikTokerid, kes on kõik meie vanused. Mm-hmm. Ja nad elavadki oma seda nii-öelda teismalise elu väga, väga suure rahvamassi ees. Miljonite inimeste eest üle maailma. Kõik nende eluetapid käivad miljonite eest läbi. Keegi neist, ma ei tea, ostab endale uue voodipesu ja terve maailm teab sellest. Ja siis, kuna sina oled ka nagu ammupildis olnud ja sa oled ka väiksest saati, nagu päriselt väiksest saati olnud täpselt samamoodi kõikide oma tegemistega nagu suure
rahva massi ees ja paljude silmapardes, siis kuidas sina suhtud sellesse, et on need TikTokerite draamad ja need on kõik nii avalikult ja Jaa. Kõik on nii investeerid sellesse, et okei, kas Charlie D'Amelio käib temaga või ei käi temaga, kuidas nende suhe läheb? Kui suures ma just, nagu see kokkusattumus on uskumatu, et just täna siia sõites ma kuulasin Emma Chamberlaini podcasti osa Celebrity Culture, kus ta räägib nagu täpselt sellest samast teemast ja sellest, kuidas nagu sotsiaalmeedias pildis olevad inimesed, nende jaoks see tavast juhtub nii ootamatult, et ta ütles nii hästi, et neil ei ole aega nagu to get their act together, et nagu välja mõelda, et okei, mida ma üldse näitan, mida ma peaks näida, milline inimene ma üldse olen, et nagu see on selline periood, kus nagu sa ise muutud nii palju, sa teed nii palju lolle asju ja no minu jaoks on ilmselt palju palju väiksemal skaalal olnud, kui nendel mingi no, TikTokeritel. Ei seda küll, aga ikkagi minu arust sa oled nagu väga sarnast asja läbi käinud. Ma arvan, et vahe on selles, et TikTok platformina on nii palju spontaansem. Sa lihtsalt teed kiirelt mingi video, paned ta kiirelt üles. Mitte, et sinna ei lähe aega ja tööd kindlasti läheb, aga YouTube on selline asi, et sa jõuad seda videot enne mingi 20 korda pikalt üle vaadata ja natuke rohkem nagu läbi mõelda. Võib-olla lihtsalt see platform, nagu TikTok ise lihtsalt ongi nagu kuidagi ise julgustab sellist draamat või nagu see on see, mis seal peale läheb, on ju. Et minu jaoks oli nagu natuke selline ettevaatlikum asi, aga nagu, jah, kogudes ma arvan selles platformis. Sellepärast, et TikTok on minu mõelest nii toksik. Nii toksik. Ja ometi ma käin seal kogu aeg. Nagu üli kaua. Rääsid, TikTok oli mingi poolteist aastat thing on ja mul ei olnud appi. Ma olin nii uhke. Ma ei käinud. Ja siis üks päev ma tegin selle vea, et ma laadsin selle. Isegi need videod, mida ma vaatan, ei ole nii toksik. Seal on kassivideod, seal on seljavenitusvideod ja siis seal on, no ainus osa, mis on toksik, on, et seal on need nii öelda väidetavad suhete spetsialistid, kes räägivad mingi if you feel like this in a relationship, then you should, mingi sellist asja, mis on nagu bullshit konkreetselt. Ja võt see on minu nagu selline osa, mida ma ei peaks seal vaatama, aga ometigi ma vaatan. Ja nagu ma saan täiesti aru, kus see platform tekkis, ma saan aru, et midagi sellist spontaansemat ja uut oli vaja, et ta natuke oli ju nagu need varasmad platformid vain ja sellised nagu kiired nalja videod nii öelda. Yeah. Aga ma ei jõua elus keep up, et sellega, mis seal toimub. Nagu ma lihtsalt, esiteks mind väga ei huvita, minu jaoks need nagu, ma olen nagu selle koha pealt eelmise sotsiaalmeedia generatsiooni inimene, kellele meeldib vaadata. Millenial. No reaalselt. Mul meeldib vaadata mingi 2-3 youtuberit ja olla üliinvested nende asjadesse. Vaadata nagu nende pikki videoid. Minu jaoks sellised TikTok kiired nagu influencerid, see on nagu see uus nähtus, mis nagu see ei ole haakud minuga lihtsalt. See on üli huvitav, sest et minu jaoks on nagu see, et TikTok ja need asjad on tulnud, on pigem just see, et üldrahval meie keskendumisvõime ongi nii maha tõmbunud, et sa kõik sisu, sa eeldadki, et ongi siuke, et nagu sa saad oma informatsiooni kätte, liigud edasi. Või kui see on väga huvitav, et sul siuke vastupidine pigem. Jaa, no see räägib minu kahjuks sellepärast, et jah, nagu hästi läheb neil, kes juuavad kaasas käia aegadega, aga mul on raske käia kaasas platformiga, mis mind ennast nagu absoluutselt ei koti. Või noh, ma võiks teha seal mingi kassivideoid, aga ma ei tea, kui edukas see oleks. Aga igal juhul see platform täielikult sakib mind endasse, röövib mu aega, selles mõttes, et ma peaks juba ammu ära kustutama, aga mul on tunne, et see on nagu, ta ikkagi on siin, et jääda. Vähemalt mõneks hetkel ajaks. Veel küll, jah. Hetkel küll, aina. Ma räägin, me võiks teha täiesti eraldi episoodi selle kohta nagu, mis on the next big thing peale TikToki? Vähe küsimus, kes sulle mitte TikToker on? No üks konto on, kes teeb oma, issand jumal, mis nagu ferret eesti keeles? Tuhkur. Oma tuhkrust teeb video, mis on mu täielikud lemmikud. No kassikontosid on mitmeid, kes on mu lemmikud. Ja nagu mul ei ole ühtegi, kes oleks nagu populaarne. Ma jälgin ne populaarsed üldse. Emma Chamberlain on lahedad TikTokid. Mis te teeb seal? Tantsib. Nagu reaalt nii sama. Ma, siis kui ma TikToki rohkem vaatsin, siis mul oli siuke nagu Diarrhea Queen. Aga ma unustasin ta vahepeal ära, sest ma ei vaata TikToki. Ja siis nüüd Eile ma käisin uuesti TikTokis ja oli mul esimene, kes ette lõi. Siis mul tuli meelde, kui palju ta mulle meeldis. Siis ma ei vaadanud ikkagi teda. Aga ma ütleks tema Diarrhea Queen.
Nagu sa mõtlesid, et see ei ole selline platform minu mõelest, kus sul oleks pikaalisi lemmikuid ja see ongi lihtsalt suva sisu, mis sul ette visatakse. Jah, ma tavaliselt leian seal nagu scrollin ja ma leian mõned hästi ilusad inimesed, siis ma lihtsalt lähen follow'n Instas ja siis mingi, et nende pilt lööb mulle Instas ette, ma mingi, kes sa oled ja miks ma siin follow'n ja siis ma unfollow'n. Jaa. Mul on tunne, et see nagu teismeliste blow-up TikTokis meenutas mulle kohe 2016 aasta Eesti YouTube blow-upi. Mitte, et need oleks võrreldavad, siis mõtlesin, et hoopis teised skaalad. Aga põhimõtteliselt see oli nagu sarnane asi, eriti just need draamad, millesse need sisuloed seal satuvad, meenutas aegasid, kui mina sattusin mingitesse draamadesse, mis olid lihtsalt minu puhtast lollusest. Ja siis ma mõtlesin, et kui lahe läksin see popkultuuri sari või noh, see episood lõpetada mingi Eesti YouTube olukorraga, aga mitte millestki pole rääkida. Reaalselt Eesti YouTube'is ei ole olukorda. Nagu me nii tahtsime seda valdkonda siia kaasata, aga ei olnud mitte midagi kaasata. Nagu lihtsalt tell me, kui ma eksin. Aga nii. Ma olen suht kindel, et te nõustate minuga, et nagu ei ole olnud kedagi, kes hakkaks tegema midagi uut või ei ole kedagi uut tulnud. Väga. Lähiajal küll mitte mulle lööta, jah. Nagu sa mõtlesid, et Andrei Sevakin oli ilmselt populaarne, Rannamäe uut aega, aega pole tulnud. Nagu ta küll, ta just lõpetas Rannamäe rajureide, nüüd ta vist lihtsalt reaktiib teistele asjadele. Noh, teeb oma asjaga, kui Rannamäe on nagu see tema suur asi. Vähemalt, mis minul tema ka nagu tuli, nüüd ta püsib, et ei ole see, et oleks nüüd keegi uus või midagi. Ja no siis järgmisena tulime lihtsalt meie meelde, mitte nagu populaarse seerekorras, aga mul enda seostus. Et sina on ju endine telestaar, kes ootab oma muud saadet. Mina läbi põlen YouTuber, kes lihtsalt üritab midagi sitast saia teha. Okei, asi pole tegelikult nii hull. Mul on tunne, et ma käisin just hiljuti ühes teises podcastis külas ka. Ja siis ma olin ka mingi ütsin enda kohta nii mitu korda läbi põlend YouTuber. Siis ma sain aru, et nagu see on üli naljaks, aga ma tegelikult ei tunne ammu enam nii. Et minu jaoks see ongi nagu pidev enese taas leiutamine. Ja rääkides enese taas leiutamisest, siis ma pean YouTube segmentis tooma välja Martti Halliku uued vlogid. Sest ma tean, et Martiga me oleme mega palju teinud nalja selle üle, kuidas me oleme nagu esimene populaarne generatsioon YouTuberid, kes nüüd on nagu ära vajunud paljud. Ja mina ja Mart oleme ühed nendest, kes ikka ja jälle hakkavad uuesti vlogima. Jälle reinventivad ennast. Ja ma ei tea, kas Martti satub seda kuulama, aga igal juhul ma olen ta uusi vloge väga nautinud. Mina ka. No ma olen teda muidugi alati kogu aeg vaadanud ka, aga tal on see intro on üli lahe. Nii, see on kaasa haarav kohe. See muusika ja see voiceover ja see on minu mõelest nii hea olnud. Ja kui ma hakkasingi mõtlema nagu nendele YouTuberitele, kellega ma ise sõber olen, keda ma ise tean, siis nagu mul tekis selline nii lamp küsimus, aga ma tean, et teie kuulajatest, kes selle tema kursis olete, te olete seda sama mõelnud. On selline YouTuber nagu Viki, anja, Victoria Willi. Te ei teata teda, anja. Olen temaga podcastit. Olen kuulnud ta nime. Olen vist kuulnud nime. Mis tema? Tema nüüd läheb ju USA-sse ülikooli. Mis esiteks, wow. Ta vist juba augustis läheb. Nagu Go of Queen, sa oled YouTube ja sõsti sisse said sinna. Reaalselt. Aga nagu, ja vahepeal see oli minest nii suur asja, et öeldi mingi, ja ma lähen, nagu üks on see, et ma saan sisuloeks, ma ei lähe ülikooli, ma hakkan Eesti asju tegema, või et ma saan sisuloeks, ma lähen USA-sse filmi õppima. Aga mis edasi? Minu küsimus on, kas ta hakkab seal videoid tegema? Mul ei ole õrna aimugi. Ja siis ma muidu jääksin mõtlema, et mis siis, kui ta on sellest oma videos rääkinud ja me lihtsalt kumbki ei ole näinud. Ja muidugi mitte ka see, et me võiks talt isiklikult küsida. Jumalest mitte. Me räägime podcastis, huvitav, mida Viki tegema hakkab. Nagu ma just tean, et keegi on kindlalt mõelnud selle peale ja ma ei ole nagu... See on, sest et kus sa selle välja tõid, siis ma hakkasin ise ka mõtlema, et okei. Aga ma eeldan, et ta ikkagi teeb. Sest et mis ta sinna muidu ikka ronib? Okei, sa lähed ülikooli on ja... Aga mis kasu sul sellest nagu oma brändi ja nagu laialdasemaks asjaks on, kui sa ei tee seal koha peal ka sisu? Jaa. Aga ma ei tea, kas ta nagu videoid. Sest mõttes on nagu huvitav, sest ammu ei olnud kedagi, kes läheks nagu, ta Viki on üli kaua teinud passiivselt Eestis videoid. Ja nagu nüüd, kui ta teeb nii suure muutuse, kas nagu ka kogu ta karjäär muutub. Või... Mõtle, kui Viki hakkab inglise keeles videoid tegema osas. No imagine. Ta blogib, hi, this is Viki. No lega. Nagu kujutad seda intro. I go to class. Oppi. Victoria, me vajame vastuseid. Viki, mis tiks on? Me vajame vastuseid, aga me pole sealt ise küsinud. Jaa, me võiks, aga ei. No võidu, kas ta satub seda kuulama?
Ei. Okei. No juhul kui satud, siis Viki, me ei mõtle halva, aga me lihtsalt oleme päriselt huvitatud ja kuulajate, te võite teada anda, kui ta tegelikult sellest on rääkinud ja meil ei ole jõudnud vaadata. Sest yeah. nagu, mis siis, et keegi ei tee midagi uut, seda sisu on ikka nii palju, millega keep up. Ja sest... ma olen nagu üldse lihtsalt nii excited nagu tema puhul eriti ja. Just, et ma loodan, et ta teeb, sest ma täiega tahan näha, kuidas USA ülikool on ja kuidas, mis seal toimub. Ja ma täiega mõtlen, kes on järgmine nagu selline, kas... keegi täiesti uus, kes tuleb, või keegi, kes hakkab midagi hoopis teistmoodi tegema, meie. Blow upib. Meie. Meie blow upib. Seina punkt. nagu, sest ma mõtlesin kas või seda, kui Henry tuli, nagu hakkas oma vlogi tegema räigelt blow upis ja see oli nagu kõige kuumem yeah. märk on. Ja ta endiselt, nagu ta läheb mega hästi ja ta endiselt teeb seda, mis on täiega nagu respekt. Yeah. Ja siis tuli Andrei on ja tema nagu mingi asjad olid nagu veel mingi wow, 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 kõik rääksid sellest kogu aeg ja ta endiselt sõidab sellel lainharjal yeah. minu mõelest. Everpoom ka. Oh my god, jaa, Ever... Kui ta videoid teeks tihedamini, siis ta oleks... Oh my god, Evert, palun reaalselt. Evert on, ta kunagi ei vasta mu Insta DM-edele, ma vastan ta storyle, ta isegi ei loe neid. Okei, okay, mul on sulle väga haige storyte pärast off podcast. Tii? Nii, okay. Nii et jah, see selleks. Aga igal juhul ma tahaks, nagu nii huvitav mõelda, kes on see järgmine suur asi ja milline see välja näeb. Aga keda sa, nagu Eesti YouTubeist, kas sa vaatad kedagi üldse? Ja no ma vaatan Marti vloge. Mm-hmm. Henry videoid ma vaatan nagu valikuliselt. Mitte, et ma mingi hullult valiksin, mis mulle meeldib, yeah. mis mitte, aga nagu ma vahel satun peale, aga ma ei jõua regulaarselt vaadata. Yeah. Ja ei ma no sinu videoid vaatan. Eda. Aga võt, ma ütlen ausalt, et need, kui tulevad sarjadega välja, nagu Andrei reaktis Annamajale mm-hmm. või sa reaktisid kallitele kaloritele, siis neid ma alati vaatan esimese osa ja ma rohkem ei viit. Siis on minu thing reaalselt. Ja, aga see on nagu interesting, sest et mul nagu Andrei puhul on ka sama, et ma vaatan esimese ära ja noh, jooksvalt nagu mõnda episoodi vahepealt ka, aga kui mina tegin kallid kalorit, kõige vaadatumad ja. Üldse mu kanalil. See pärast ma arvangi, et see on minu värk, sellepärast, mm-hmm. et ma ise nagu, noh, Andrei puhul see, millele ta reaktib, on nagu trash TV põhimõtteliselt, yeah. pannul annama ja kõik see, ma seda ise väga ei vaata. Mm-hmm. Ja tele puhul oli see, et ma vaatasin neid nagu ma vaatasin telekast neid episoode, mis yeah. kallitel kaloritel välja tulid. Ehk, nagu kui ma oleks vaatanud reaktis, ma olin seda juba näinud. Yeah. Ja ma olen ise ka selle puhul mõelnud, et huida, et minu jaoks nagu see miski pärast lihtsalt ei kutsu mind nii väga, aga ometi selle läheb nii. Hästi. Üli hästi, jah. Et nagu go off, girl. Ma peaks ka hakkama streagerima jälle kõigele. Nagu. No, sulle tuleb uus sarjagi, siis sa saad hakata jälle. Ma reaalselt. Siit nagu pigi jälle telastariks ja jälle reaction youtuberiks. Get that coin, girl. I support. Thanks, thanks. No ja sõnaga... Oota. Ah, ära ühe sõnaga veel ütle. Mina vaatan kõik. Ei, okei, okay, mitte päris kõike, aga minu lemmik youtuber on Sofia Matvejev. Oh my god, kas ta teeb YouTube-videoid ka? Jaa! Aga ma olen teda Instas näin. Ta lõpetasid TikToki ära. Ei, muidugi ta teeb, ta tegi ju boyfriend tagi või seda küsimusi või? Jaa. Okei, okei. Meil on alati siuke rutiin, et noh, meil ongi nagu Discordis on siuke koht, kus sa saad kõnes olla samal ajal, kui sa mängid mänge, aga yeah. noh, ma väga ei mängi enam, vahet pole, see on suve. Aga meil on alati, et kui Sofia laeb, oi, uue video ülesse, kes kuulavad, mulle pakas peagu kukkus, Sofia laeb uue video ülesse, siis me kirjutame, et oh, Sofia on uus video ja me võtame selle pundi kokku, meil on reaalselt mingi üle 10 inimese ja siis me kõik koos vaatame Sofia video. Ja see on siuke nagu tore rutiin. Ja siis, aga mis videoid ta teeb siis, nagu mis tüüpi, mingi lifestyle värki? Jah, ta teeb vloge, lifestyle, tegi mingid vasta või söö tegi alles. Aha. Hästi, nagu lihtsalt seinast seina. Thanks. Hästi erinevaid, aga no, ta, see on nagu rutiin alati. Kohe kui Sofia läheb, meil on punt koos ja meie vaatame Sofia videot kõik koos. Okei, okay, wow. Aga teisi ma Eestist nii tulihingeliselt ei vaata nagu mm-hmm. igat videot niimoodi. Nagu koos. Eestis on palju seda, et oleneb teemast. Et nagu yeah. ma mingi põnev teema ikka vaatad, aga jah, regulaarselt on. No ma räägin, yeah. regulaarselt ma vaatan reaast Emma Chamberlaini kõik. Nagu ta on ainus inimene, keda ma lähen vaatama see päev, kui video välja tuleb. Ma teen okay. kellaajaliselt. Enam vähem kell 10. Vahel ma siis juba magan. Siis ma vaatan esmaspäeva hommikul, aga okay. nagu tema on selline nagu die hard. Ja mul on tunne, et mida vanemaks kasvad, seda vähem inimesi jõuad tegelikult jälgida. Seda nagu, küll, see on ka nagu täiesti fine. Ma olen vana ja ma vaatan tegelikult. Nagu ma vaatan ikkagi vana, kõiki. No vanem ja ma vaatan kõiki mida ühte tulihingeliselt. Ma vaatan, noh. Sofia on mu main, aga ma ikka vaatan kõiki teisi ka. Sofia on mu main. Oh. Oh, ja õhtulehe videod. Top tier reaalselt. Nagu teevad interviusid YouTube's. YouTube's ja nii. Kuulus TikTokis.
No, no TikToks ma olen neid näinud. Nii head videot alati vaatan, see intervjueerija, absoluutne lemmik. No kõik videot põhimõtteliselt, mis nad teevad, kus on see Keiti intervjueerija, mina vaatan. Need on ka osa meie rutiinist. Ma saan aru, et sa oled õhtulega headel suhetel, jah? Ja, üritad siin häid suhteid hoida. No ma ei tea. Tegelikult ma olen neid TikTokis näinud ja neil on päris banger videot. Kui need juba saatuvad mu For You page'ile, siis tavaliselt ma neid vaatan. Mm-hmm. On sul veel midagi lisada? Veel mõni YouTuber, kelles sa obsessed oled ja tahad jagada äkki. Tead, ma jagaks meeleldi, aga mul ei tule praegu pähe küll. No, kuna loodetavasti sellest saab sari, siis me kindlasti mõnes tulevas episoodis saame jälle jagada. Ja kui mul jälle mõni uus obsession tuleb, kindlasti jagan. Ja ma arvan, et võib-olla nendele kuulajatele, kes olid meie eelmisel hooajal suured fännid ja neile meeldis selline üks teema, kindel arutelu, siis me kindlasti seda nagu formaati jätkame ka, aga me lihtsalt mõtsime, et see on selline vahepealne vaheldus. Ja. Sest ma ise mõtlen, kui ma kuulan podcaste, vahel on üli tore mingi tiipi arutelu kindel teemal kuulata, vahel sa tahad mingi mula taustal käima. Reaalselt. See on teie tänane, selle nädala mula, mida taustale panna. See oli selle episoodi õppetund. Ja, nii et andke teada, kuidas teile meeldis ja üleüldse kui on mingid teemad, mida te popkultuurisarjas tahaksid, et me käsitleksime. Siis andke saab teada. Ja follow ka Spotify, andke 5 tähte seal, kus saab. Absoluutselt. Ja ma loodan, et teile see episood meeldis, oli tore kuulamine ja mul on kombeks siin rämbelide lõpus, aga teate, nüüd ma lihtsalt ütlen teile, aitäh, et saab hakka. Kuulame järgmisel nädalal. Ja seda, ma veel ei oska. Pole hullu, üks päev sa saad selle käppa aru. Ja ma kirjutan skripti endale ette ja ma õpin seda pähe samamoodi, nagu ma Citi ja Booni sõnu õppisin. Teeme nii. Olge tublid ja kuulame järgmisel nädalal. Ciao. Saab hakka.